Абзиара шәымаз аԥсуа телехәаԥшра иахәаԥшуа зегьы. Аефир аҿ адырраҭара Аман, сара уи амҩаԥгаҩ Анна Гәниаԥҳа. Алым иацәшәо дубап, аҳәынаԥ иацәшәо идыҟоуп. Ҳара ҳдырраҭараҿы узыцәшәаша, ицҳафыруа азҵаара ауп. Ус шакәугьы, аман зҳарҳәо маҷым. Иахьа аман иҳарҳәоит Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр актиор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Даур Арухаа. Бзиала шәаабеит, Даур. Бзиа избаша. Ахьҭа шәакуама? Маҷк аҟара иҟоуп. Акондиционер аҿаҳкӡом. Ус анакәха, ҳалагоит. Ҳара ҳаԥҟарақәа убас иҟоуп. Сара ишәысҭоит 10 зҵаарак, шәара рҭак ааркьаҿны иҟашәҵароуп. Ааи, мамзаргьы мап. Аиаша шәҳәо, ишәымҳәо ҳнардыруеит абри саԥхьа иқәгылоу амыруга детектор лҿы ҳәа сышьҭоуп. Аҵыхәтәаны, шәызҵаарақәа рҭак ӷьырак иашан ҳәа ҳанаҳәозар, ҳаиасуеит анаҩстәи аетап ашҟа. Шәсықәшаҳаҭума? Еилкаауп. Аха сара аԥҟарақәа инарықәыршәаны зҵаарак шәысҭароуп ҳалагаанӡа. Азакәан аилагара азыҳәаны амилициа шәааныркылахьоума? Амашьына ԥсҟы, ааи, егьыс мап. Ишәшәама нас аштраф? Ааи. Ус анакәха, шәхы агәра жәгозар, ҳалагоит. Ашәара шәылоума? Ааи. Аԥхашьара? Ааи. Шәхала шәхы шәацәажәахьоума? Ааи. Аиҩызара ныҟәызгоит ҳәа шәыԥхьаӡома? Ааи. Дыҟоума аԥсшәаҵәҟьа заҳәара шәҭахын уаҩы? Ааи. Аӡәыр чарҳәара изыжәухьоума? Мап. Шәхы ҳаракын ижәбоума? Мап. Ишәымоума аӡәы изаашәмыртуа амаӡа? Мап. Гәнаҳа шәымоума Анцәа иҿаԥхьа? Ааи. Насыԥ сымоуп ҳәа шәыԥхьаӡома? Ааи. Аиаша ҳашәҳәеит ҳәа агәра ҳнаргоит абри саԥхьа иқәгылоу амыруга. Ус анакәха, шәаасыԥхьоит ҳастудиа Аман ашҟа. Ҭабуп. Абар шәара шәҭыԥ. Абзиара шәымаз, аҩызцәа. Бзиақәа. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр актиор Даур Арухаа даҳҭоуп уаха дсасны. Шәара ажәа шәысҭаанӡа, сара схаҭагьы зҵаарақәак сымоуп. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы шәара аҿар сшәазҵаар сҭахуп. Абри ақәыԥшцәа еиҳараӡак ма иактиорхарц рҭахуп ианқәыԥшу, ма ишәаҳәаҩхарц. Шәара шәахьтә аӡәыр шәыҟоума иактиорхарц зҭахыз? Шәнапы шәҩахеи? Бҭахызма бактиорхарц? Аманда, баргьы, нас бзактиорымхеи? Аиаша азыҳәан, саныхәыҷыз сактиорхарц сҭахын, аха ахԥатәи акласс аҟны даҽа занааҭк алысхит, егьи сашәаҳәара бзиа збоит, аха абжьы сымаӡам. Исзеилымкааит, ахԥатәи акласс инаркны ибдыруазма бшжурналист? Ааи, издыруан. Ус анакәха, аконкуренциа ӷәӷәа ҳамоуп, ҳус цәгьоуп. Уажәшьҭа сара исымоуп авидеоролик, ишәсырбарц сҭахуп, иара ателехәаԥшцәагьы ирбарц сҭахуп. Аԥсуа телехәаԥшра архив аҿы даараӡа ирацәоуп Даур Арухаа дахьыхәмаруа, иадҳәалоу акадрқәа ҳамоуп имаҷымкәа, аха маҷӡак аалхны еибысҭеит. Сара сгәаанагарала, еиуеиԥшымкәа дцәырызгарц азыҳәаны. Шәааи ҳахәаԥшып аролик, нас ҳаицәажәара иацаҳҵап. Арежиссиор сиҳәоит аролик цәыригарц. Ари ижәны шәыҟоуп. Аҳа, иҭабуп. Ари 10 процентгьы ыҟаӡам, нас, Даур Арухаа иҟазаратәы ҳалацәажәозар, аха, нас, иаҳа абас иаамаҷны ицәырызгеит. Сара сыззааирц исҭаху, Даур. Аурысцәа ус рҳәоит, талантливый человек талантлив во всём ҳәа. Иарбан ҟазароу шәылоу ҳәа сшәазҵааӡом. Ишәылам арбану, ишәылымшо абри аҟазарақәа руак аҿы? Абаҩхатәра ахьшәымам. Иҟалап, исылам абри аԥсуа театр сҽадысҳәалоижьҭеи сҭаацәа ирыгуп. Сара сҭаацәа ирыгыжьны агьырахь исылам акгьы ыҟаӡам. Ҭаацәа ирыгьежьны, ус анакәха, абри хаҵа усқәа роуп шәызҿу. Ахаҵа ус, аҩн ус, снапқәагьы бзианы аус руеит, снапы иҟанамҵогьы ыҟаӡам, аха уамашәа иубарытәы, абри сара сахьынхо, ажәытә аҳабла, ԥшьҩнык, жә-етажк рыла еихагылоу аҩнқәа ҳаиҿынхоит. Рызегь рыҩнқәа рҟны аӡырԥхақәа рзыҟасҵеит, аӡыршеи, ирзыҟасымҵаз акгьы ыҟаӡам, сара сыԥшәма иахьа уажәраанӡа амаҵурҭаҿы аӡырԥха лымаӡам. Нас аҭыӡшәа шәалмыргаӡеи? Мамоу. Иҭабуп азҵаара аҭак ахьыҟашәҵаз, уажәшьҭа сара аҿарацәа ирысҭоит ажәа, урҭгьы азҵаарақәа рымоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иалагода? Балага, Фатима. Фатима Агәхаа, газеҭ «Аԥсуа университет». Валентин Гафт убыс иҳәеит: «Актёр тот, кто ничего не умеет». Убри ихышәҳәаауеи? Сақәшаҳаҭӡам. Актёр тот, кто должен уметь всё. Иара изхиҳәаауеи шәара шәгәаанагара? Иара изхиҳәаауа убри ауп, абни иара, уара узанааҭ ада уаҳа акгьы уламзар. Уара узанааҭ ада уаҳа акгьы уазымхәыцуазар, уа сақәшаҳаҭым. Аха уи ада акгьы улаӡам ҳәа уа сақәшаҳаҭӡам. Нас уажә даҽа зҵаарак сымоуп, еиҳа еиӷьны шәаҳдырырц азыҳәан, иаҳзеиҭашәҳә хҭыск шәхәыҷра, мамзаргьы шәҵара шықәс иадҳәалан, иаҳа шәгәалашәараҿы инхаз жәабжьк. Ҳара ҳаԥхьатәи абиԥара 85 шықәса рзы иалганы иааит, Қарҭтәи атеатралтә институт иалганы иааит. Усҟан аԥсуа ТЮЗ ҳәа иҟан, театр юного зрителя ҳәа. Иааит, диплом спектакль иаҿын, исхәышықәса, исԥшьышықәса атруппа ҿыц срыдыркылон Қарҭ. Саб иашьеиҳабы иԥҳа далганы дааит 85 шықәса рзы, еизара уахаан нас аԥсуа театр актриса. Исзыҩлацҳаит Хәаԥ. Хәаԥ ахьыҟоу нас уи шьҭа ишәасҳәом, Гәдоуҭа араион, нагырҭахь амам, исзыҩрыцҳаит, абас, абас, даат, ахәыҷқәа ҳашьҭоуп, ҵараҵара. Сыгәгьы иҭамызт, сыхгьы иҭамызт, аҳцәагьы ирыздыруамызт, атеатр институт сҭалоит ҳәа. Сааит, саҳәшьеиҳабы слыманы дааит. Саб инапы рҵәины 200-бжаки мааҭ, усҟан даара аԥара ӷәӷәан, 200-бжаки мааҭ ҳәа аџьынсқәа аасхәеит, усҟан абри азмеика ҳзышьҭоу азмеикақәа аҭаны аџьынсқәа рҿы 11 змеика ҿан, ушьҭа уи иахьамақәаз шәазхәыц. Сааит, сара соуп ҳәа, сахьааиз Розита Ҭаниа ҳактриса ус лҳәоит, уи қәушьха лҳан. Иалсымдырт, сшәеит. Сыхәҷуп. Сикәа-сишьылхын иаалышьылҵан, аусура шҟа дцеит. Сара сымаҳә иқәсышьырҵеит. Шьымхаҟынӡа иҩеиуеит. Арахь еибакӡом, хымш азеиԥш нхарҭа сыздәылымҵуа сыҩнаркит. Ҽеиҭакыга ҳәа акгьы аазымгаӡеит. Убасҟан ауп ианеилыскаа сара сахьалашәаз. Иахьатәи амш аҽынгьы сахьыҟоу. Еилкаауп, даараӡа ихҭыс бзиоуп. Анаҩстәи азҵаара? Даҽа зҵаарак, заҟа шықәса шәхыҵуа сактиорхоит ҳәа анышәҳәа? Актәи акурс аҿы сыштәаз 16 шықәса схыҵит. Зынӡа шәқәыԥшӡан. Ишәцәыуадаҩӡамзи, шәара ишәҳәеит, Хәаԥ сынхон, уаҳа царҭа ахьамамыз шәҳәеит. Ус, Қарҭ аҵара шәҵон. Қарҭ уажәы мегаполис дуун, шәара шәзыҳәан Хәаԥтәи аҷкәын. Ишәцәыуадаҩӡамзи, шәымшәаӡеи, шәымҟьалаӡеи? Ну, сара сыԥсҭазаараҟны убас иҟалеит, 10-тәи акласс салгаанӡа сан схала Гәдоуҭанӡагьы схала сылмышьҭӡеит. Аха убас иаразнак аҽеиҭанакт санцоз, саб рыцҳа ус иҳәеит, бара дцаат, усгьы дызҭалаӡом, биҟәаҵ, иҳәан. Сцеит, сҭалт, уаҳа абри, аинститут ашҟа сшьапы нихызга инаркны, иахьа уажәраанӡагьы сара сзыҳәан аӡә шьаҿак ҟаимҵаӡеит, аӡәгьы игәы исмыргаӡеит, сан рыцҳа сышҵәуаз дцеит, аха ашьҭахь нас илбеит, уан дукәыхшоуп, нас ан лоуп, уан дукәыхшоуп, уан дукәыхшоуп шеибаҳҳәоз. Ус сыздыруам, иахьа уажәраанӡа лара дсыԥхьагәышьеит рыцҳа, аха сыздыруам. Шәара асценаҿы шәырбама шәҭаацәа шәшыхәмаруаз? Дара ишырҭахыз еиԥш сырзымбаӡеит. Еилкаауп. Анаҩстәи азҵаара, Нарсоу? Даур, анаҩстәи азҵаара абас иҟоуп, са исыздырӡом шәара шәзыҳәан уи проблемоу, ипроблемаму, аха сара акырынтә сазхәыцхьеит, Аԥсны жәлар рартист ҳәа ахьӡ шәоурц азыҳәан иҟаҵатәуи? Узанааҭ уаҿызароуп, узанааҭ ныҟәугароуп, пату уақәуҵароуп, ухаҵгылароуп, ужәлар рымаҵ ууроуп. Ужәлар рымаҵ уны аџьабаа ануба, ҳәарада, нас ма ахьӡ Аԥсны жәлар рартист ҳәа иурҭап, ма даҽакы рыӡбып. Иарбан хҭысу шәара шәҟазара хыбгалеит, уаҳа иалымҵӡеит ҳәа шәгәы ианаанагоз, иҟоума убри изы ахҭыс, ианшәықәымҿиоз асценаҿы шәыхәмарра иаҳҳәап? Асценаҿы иануқәымҿио рацәоуп. Зегь раҵкыс шәгәалашәараҿы иаанхаз арбан? Аҭагылазаашьақәа ыҟоуп абас уажәы, уи зегь дусны дара хаҭа-хаҭала, дарбан актиорзаалакгьы, иара ибаҩ ҷыда иара илоуп. Уажә сара убас сыҟоуп. Ус рҳәоит, уара абри аспектакльқәа зегьы ҿырҳәала иудыруеит ҳәа. Аспектакльқәа зегьы ҿырҳәала исыздырӡом сара. Аха иҟоуп убри аҩыза аҭагылазаашьа, ҳарҭ нас абри аибашьра анеилга амышьҭахь, арольқәа хаҳаҩалон. Даԥхьон, убри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟан, Король Лир аибашьра анеилга иқәҳаргылоит ҳәа далагеит ақәаҩба. Нас ҳаҿын, аус аҳуан, ирласны сыҩуеит, ирласныгьы саԥхьоит. Убри аҟынтәи са срольгьы ахызҩалон, ихызҩалон даҽа ҩба-хԥа роль. Избан, амни изыҩз знык, уаҳа ҵара сҭахӡам сара, иаразнак аԥхьара шҟа ҳаннеи, Олег Лагәлаа рыцҳа, иԥсы ҭан усҟан, Олег Лагәлаа ус иҳәоит, уара ари арольқәа зегьы иҵахьеит, ҳа ҳазҿу закәи, уажәыгьы аҩра ҳаҿуп ҳәа. Даҽа зҵаарак сзиҳәар сҭахуп, саҭашәымҵан. Абра сахьшәыватәоу избоит, ашәахсҭа шәҿуп. Иҟалома уҩыза азҵаара сҭир, изыхҟьеи иара ҳәа? Иҟоуп абри аҩыза амаҭәахәы, аболгарка захьӡу. Аболгарка ааԥҽын, иахьакәымыз, ишакәымыз икшеит. Ну, ақыҭаҿоуп ихсыхь. Адәахьыҟоу сыҩдәылҵт, ушьҭа сыԥшәма лцәа лтәымкәа дыҟоуп. Сани саби рыцҳа рымацара роуп аҩны иҟоу, сеиҳаба дыҟаӡам. Сдәылҵт, иааиуа машьынак сақәтәаны Гагранӡа, абни ахьшәҭәырҭаҟынӡа ҳәа. Иаԥхьа иааиз амашьына даангылт, нас сырбоит, ҿагәны искуп, нас уи ашәахсҭагьы ирацәан, сазҵаауеит, иухьи, иҳәан. Сихьи, сыԥҳәыс луеишәа цәгьоуп, адырганала дысҿасҭахьеит. Ихеиҵеит. Нас раԥхьа сколлега Нарсоу азҵаара шәиҭеит, уи еиԥшу зҵааракгьы сара исымоуп, абри шәыԥсҭазаара атеатр иадҳәалоижьҭеи иҟалома, иҟалахьоума уҩыза аамҭа абри актиор изанааҭ касыжьроуп ҳәа шәанхәыцхьоу? Иҟалахьеит. Уи изымдыруа дизысымҳәои, сара сыԥсҭазаараҟны абас иҟалеит, ҩынтә аҭаҳцәара салахьеит. Уи ҳдыруеит, еилаҳкаауеит. Аԥхьатәи сҭаҳцәа зхыбгалаз атеатр амш ауп. Еиҳарак. Хынтә арзаҳал зыҩхьан, атеатр аҟынтә сцоит ҳәа, избан акәзар, са ибзианы исгәалашәоит, чеиқәаҵәак, чахәык ҳәа аус анаауаз, нас ахәыҷы дызҳауа даду дыҟоуп, аилаҵә рҟынӡа даара акыр ҳнеибыцт, аха слахәыцын, сара избеит, иагьа сиашамзаргьы, сара иалсхуеит атеатр. Иалсхит атеатр. Анцәа имчала аҩбатәи ахатә ҩыза дсықәшәеит, сеилызкаауа, зегьы зчҳауа, зегьы злаӡо. Амҷыԥҳа Анна, актиорцәеи ашәаҳәаҩцәеи ирымоуп асоциалтә даҟьақәа, уи ала дара рхы ӡырыргоит. Шәара аинтернет ишәеимадома? Аиашазы, хӡыргарала ҳаимадаӡам. Егьыс Facebook аҿы нас сдаҟьа ыҟоуп, аха хӡыргара сара ус иҟалап сиашамзаргьы, аха хӡыргара сҭахӡам сара, сара исҭахуп. Абра дыҟоуп Ноно Мацхарашвили ҳәа. Оҭар Мацхарашвили ҳәа асахьаҭыхҩы ҳҩыза бзиа иакәын, иаҳәшьа. Лыхәҷы Дхымпыҟәӡа ажәабатәи ашкол дҭоуп. Убри ахәыҷы сара спектакльк сыхәмаруаны дымнеикәа иан иуӡом. Абнахьхьи сибар дыҩндауа абас сгәыдикылоит. Ларгьы илҳәоит, уара Даур аума, сара Даур Арухаа соуп ҳәа иҳәоит лара. Сара исҭаху убарҭ роуп. Ахьӡыргара сҭахӡам. Ус ауаа шәырдыруашәа аныҟала шәгәалашәома, абри Даур Арухаа иоуп ҳәа шәыхьӡ шәыжәла Ауаа иахьа уажәраанӡагь срыздырӡом. Сара сыхәмарны исҳәалоит, абри ҳауа ҳҭынха аӡәгьы сиздырӡом, избанзар, сара ашкол салгеит, 16 схымӡацызт, сныҵны сцеит, урысшәала иаҳәозар, блудный сын. Аҟьала, аҷкәын ҟьала. Азҵаара анаҩстәи? Каба Диана, зынӡаск зҟазшьақәа шәымамыз, аха зынагӡара шәықәшәаз ароль арбану? Иара роль синазгӡалак зегьы сҟазшьа иақәшәаӡом егьи. Уаахәыцыр. Аха уҟазшьа иақәшәо ароль анагӡара иаҳа ицәгьоуп. Избан? Уҟазшьа иақәымшәо ароль анагӡара иаҳа имариоуп, избанзар, ухьынаԥшуа иубоит, уара ухаҭа асаркьа уанԥшылеит ҳәа, усаркьагьы уанҳәаӡом, уара ухаҿсахьа унарбоит, угәы иахәаны уахәаԥшуеит. Аха ухьынаԥшуа иубо, уара иуцәтәыму, уи аиҭагара иаҳа имариоуп. Нарсоу, дахыццакуеит азҵаара. Ацәаныррақәа ртема иацҵо убри азҵаара сымоуп. Иаҳҳәап, шәара абыржәы абзиабаҩ ироль нашәыгӡозар, шәызцыхәмаруа аԥҳәызба лахь ацәаныррақәа аншәызцәырҵуа ҟалахьоума? Еиуеиԥшым ацәаныррақәа, насгьы убырҭ шәымч шԥарықәхо? Иуасҳәоит аиаша. Ақәа-ҩба иқәиргылаз иааԥхьо аԥарақәа рыҟны ҳаицыхәмаруан Ацымцԥҳа Кристинагьы саргьы. Кристина иахьа уажәраанӡагьы цәгьала бзиа дызбоит. Аха убас иҟоу арольқәа уаныхәмаруа, уизааигәанатәуп. Уизааигәанатәуп, уибаҭаххартә иҟалон. Лара Кристина Цынцба лафла иласҳәоит, бара зегьы ԥшьынтә бсыццахьеит, сыҩны быҟаӡам, бабаҟоу ҳәа ласҳәоит. Симраҿы атекстқәа даара ирацәоуп, убырҭ зегьы шәара ҿырҳәала ишәҵеит, заамҭа шәадхалеи? Иарбан уи? Симра. А, Симра. Ишәҳәеит, 217 куплет роума? 217. 217. 27. Симра шыҟалаз шәасҳәоит. Ари атеатр аплан ирбаӡамызт. Усҟан атеатр аремонт иҟаҵаны иаламгаӡацызт. Мадина Аргәынԥҳа лҳәеит, угәы ишԥаанаго абри лҳәан, исылҭеит, саԥхьоит. Саԥхьеит, исгәаԥхеит. Убра лара луадаҿы ҳҩыџьегь ҳлеидтәалан, акомпиутер лзықәгыланы, сакомпиутер аҟны амузыка ааҵаҵаны, мызки-бжаки рыбжьарала асцена шҟа ҳцәырҵит, асценаҿы мчыбжьык аус аҳуит. Аплан, атеатр аплан ирбаӡымкәа, Рушьби ииубилеи адҳәаланы ҳахәмарит. Барчан Фатима, иарбан рольу инашәыгӡарц ишәҭаху, аха иахьа уажәраанӡа ишәзынамыгӡац? Аҿаҳа ироль. Уи шԥаҟало, аҿаҳа ироль назыгӡар сҭахуп. Нас иаҳзеиҭашәҳәеит абри атрагедиа шәаныхәмаруа уи зызку ароль асценаҿы, аха абри шәыхәмарны, нас асцена шәанықәҵуа, иласны шәалҵуама, мамзаргьы ишәхашәыршҭуа, мамзаргьы шәхәыцрақәа макьана уахь иҟоу, убри шәышԥалҵуа, убри атәы сзеиҭашәҳәарц сҭахуп. Уи уаццалароуп, избан акәзар, атрагедиа уаналгалак аамышьҭахь даҽа сценак цозар, уи ахацәгашьа иуроуп. Ара ароль нашәыгӡон, иаҳбеит, аԥынҵатәыҩақәа рҿы. Ну, аҩыжәра бзиа избогьы. Аԥсуаа зегьы ус ҳаҟоуп. Шәашьныгьы шәцәажәон егьи. Аԥсҭазаараҿ шәышԥазыҟоу арыжәтә џьбара? Ишԥашәасҳәари, сара зегьы доусы дыршәагазак рымаз. Арыжәтәгьы ашәагазак амазароуп, иблыша аҭаҭынгьы ҳамыхруӡом. Аха зегьы заны иҟазар. Амцҳәара шәылоума? Ааи, бзиа избоит. Аиаша уҭахызар, бзиа избаӡом ирамц, аха зны-зынла иҟалалоит убас амц умҳәар, анда ԥсыхәа анамам. Иҟалахьоума шәыԥсҭазаараҿы убри аҭагылазаашьа, шәактиортә баҩхатәра аԥсҭазаараҿы шәхы ианашәырхәо? Амцҳәараҿгьы. Иҟан, иҟан, аха исҳәома, исымҳәома? Ишәҳәоит, ишәҳәоит. Нас ҳазегьы еиҳарак актиорцәа рҭагылазаашьа жәдыруеит. Ашықәс ҿыц ааиаанӡа Хьыбла Мықәба концерт лыман филармониаҿы ахәыҷқәа лархәны. Аҵаа бабаду изыҳәан унеиргьы рҳәан снеит, цәгьала бзиа дызбоит, Наала Ҳашыг дыззымдыруа шәыҟаӡам. 5000 мааҭ аԥара узылҳаҩааит ҳәа сарҳәеит. Удыруама? 5000 мааҭ аԥара узылҳаҩааит ҳәа салҳәа, Хьыбла лоуп нас исазҳәо, улзасны ала, лҳәеит, 5000 мааҭ арахь, уара, улафахәы нҵәеит, капеик сымаӡам, аха Наала иԥхашьаны сызлаҳәаӡом сара. Наала бзиа дызбоит, цәгьала пату сызлақәу. Аус сырур акәхеит сактиортә ҟазара. Наала ҭел сылзасуеит, Наала, шәышԥаҟоу, Хьыбла, ҭел шәылзас ҳәа салҳәан, Наала, ишәҭахузеи ҳәа ус сҳәан. Наала лҳәеит, уара, лҳәеит, убра уаха атеатр аҿы уҟалом, лҳәеит, 5000, сара иҵегьы угәы иахәаша акы акәыз џьысшьан ҳәа ус сҳәоит, лара ус лгәы иаанагеит, иҵегь уҳәара, мамоу, уара, лҳәеит, уаҳа рымшәаӡеит, Даур ҳәа. Уи акәӡам, иҿыцу акы шәалагоз џьысшьан. Изхысҳәаауа аус ауит. Азҵаара даара ҳшәырлахҿыхуеит, уаха ишызбо ала, Даур. Ишәыхәмархьоу аперсонажцәа рахь еиҳа шәзеиԥшрыда шәара? Иҟан абри аспектакль, Алхас Шамба иқәигылеит, «Ҳаҷкәынцәан ҳааит», раԥхьатәи сспектакль атеатр, аԥсуа театр аҟны. Иахьӡын Кароль Мрожек иҩымҭа, ҳалахәын Рауль Ақәиба, Адгәыр Малиа, сара. Хҩык ахәаԥшцәа. Аиаша сҳәоит, хҩык ахәаԥшцәа ааит, хҩык рҟынтәи ҩыџьа ҳа ҳҭынхацәа роуп. Ҳахәмарума аспектакль, ҳамхәмарума ҳәа ус еибаҳҳәон. Иус сҳәеит сара, уара шәааи, сҳәеит, ҳрольқәа ҳаԥсахып, иалҵуа гәаҳҭап. Убри еиӷьын аспектакль, убри уаҳа ҳамхәмарӡеит. Ҳрольқәа ҳаԥсахп. Атекстқәа, нас, уи уҭахым, иугәалашәоит ани адиалогқәа, аха убри аспектакль убасҟан убас ицеит. Уара, абри лассы-лассы иҟаҵалатәуп, сҳәеит убасҟан. Изхысҳәаауа, сыгәы иақәшәо ароль убасҟан исхәмарыз ароль ауп сара истәыз. Хҩык иргәаԥхама урҭ? Урҭ иргәамԥха, рыхҩык ҳа. Иргәаԥха, иргәамԥха шәыхәмар. Абасҟак арольқәа ҳанрылацәажәа, ари аҩыза азҵаара ҳцәабжьахар иашам ҳәа сгәы иаанагоит. Иарбан жанроу шәара еиҳа ишәзааигәоу? Иҟоуп иҵоуроу ахаҿсахьа, иҟоуп иҵоурам ахаҿсахьа. Иҵоурам ахаҿсахьа еиҳа ахәмарра мариоуп, иҵоуроу ахаҿсахьа аасҭа. Сара сзыҳәан. Иҵоуроу ахаҿсахьа ухәмарырц азыҳәан уара ухаҭа уҵоуратә хаҿсахьазар. Сариа? Шәара шәыхәмаруеит атеатр аҿы, иаҳҳәап, ишәыдыргалар акино аҿы ацәҭыхра. Атеатр ааныжьны акино заҵәык аҿы ишәҭахума ахәмарра? Акино аҿы ацәҭыхра мап сзыцәкуам, аха атеатр кажьны акино ашҟа сызцом. Иаҳа иалышәкаауеит атеатр. Избан акәзар, акино аҿы, ишԥашәасҳәари, акиноқәа ԥыҭк-ԥыҭк сышьҭысхқәахьеит, амала зегь реиҳа сыгәы иақәшәаны Гарик рыцҳа иҭихыз, Чынчор рыцҳа Џьениа иареи сареи убра короткометражкак ҭихит, уи даара гәыбзыӷра аҵан, даара ԥхара аҵан, егьин иара Гарик рыцҳа дбаргьы иушьак ала иҟан, егьин егьырҭ аурыс киностудиақәа урҭ иаажьарыда ҳәоуп изаауа. Шәгәаанагарала иаҳа иабамариоу ахәмарра, атеатр аҿы акәу, акино аҿы акәу? Акино аҿы ахәмарра аҭахӡам, уа ас ҿахҵәа, ҿахҵәа, ҿахҵәа иаҟарҵеит. Акино аҿы имариаӡоуп, акино аҿы шьҭыхра уи мариоуп. Саҭамзааит, Нагиев дуӡӡа сҿаԥхьа дшьамхышықәлан, уи мариоуп. Атеатр ада даҽаџьара ус шәухьоума аԥара шәоурц азы? 12 шықәса СВО ԥсышәала ишԥаҟало, государственная служба охране ҳәа иҟан усҟан, убри Арӡынба ихаан. 12 шықәса аус зуит убра, иҳахьчон «Врачи без границ» ҳәа убра. Уахыки-ҽнаки сыҟан, ҩаха ҩымш схы сақәиҭын, еилазгӡон, 12 шықәса аус зуит. Уи аамышьҭахь хәышықәса раҟара аремонт усурақәа мҩаԥызгон, хаҭала аӡәгьы силақәаӡамкәа, ауаҭахқәа, сеидроу, аҽыкәабарҭақәа, амаҵурҭақәа, иҟасымҵац акгьы ыҟаӡам. Шәактиортә хаҭарала нарҟәуеит ҳәагьы ҳәа шәмыԥхьаӡаӡоз. Убри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟан абна Витадент ҳәа ахаԥыц ҟаҵарҭа ыҟоуп, абра Кирова. Ну, аус зуеит, ҳаҿуп, аԥҳәыс сықәцалан сылкит, џьара узбахьеит, уабазбахьеи? Сыздыруам, сҳәеит, нас ушьҭа исҳәои? Џьара узбахьеит, уабазбахьоу? Хынтә-ԥшьынтә дҵааит, егьит, ашьҭахь ани аус зыцыз усҟан иара даҭырқәан, Ҭырқәтәылаҟа дааҟоуп. Иҳәеит, ари, иҳәеит, дабажәбоз, иҳәеит, ателевизор аҟны дыжәбахьазар ҟалап, иҳәеит. Ателевизор аҿы дабазбоз, лҳан, атеатр аҿы ус иуеит, ани ҳақәгәыӷ далагеит. Иа, аха са иԥхасшьаӡом. Ухатә џьабаала иныҟәганы иааурхаз, уи ԥхашьараӡам. Актиор изанааҭ, аԥсуа актиор изанааҭ дныҟәнагаӡом, насгьы шәара аус ахьыжәуа аӡәгьы аҵарҭыша шәыдигалаӡом. Мамзаргьы шәыдыргалахьеит. Абри сызхәыцыз бздыруама? Абри аҵарҭыша ма сҭаацәа исыдыргалар. Уахьгьы егьыҟам, арахьгьы егьыҟам. Аӡәгьы шәыдимгал. Шәара ирыдыжәгалахьоу аҵарҭыша? Аҵарҭыша здугало сара исымада. Иҭабуп. Ааи, ирыдызгалахьеит, ааи, ирыдызгалахьеит. Ажәахәа ус еицәажәара ҟаҳҵеит сыԥшәмагьы саргьы, ақыҭа шҟа ҳахьцоз, нас, атеатр аҿы аус ахызуа зны-зынла снапык ҟанаҵақәоит, егьиуеит, абри акаҳуажәырҭа астол, журнальный столик ҳәа рымҳәои, акаҳуажәырҭа астол хәыҷы ҟасҵан, нас лашьа иԥҳа ақыҭаҿы абри акаҳуа ахыржәжәаша ҳаизгеит. Лара илымбаӡацызт, исыманы ҳаицны ҳцоит, нас исыманы слеин. Ари закәи, лҳәеит, ара сашьа иԥҳа лзыҳәан иҟауҵеит, сара сзыҳәан иҟоумҵаӡацт, лҳәан. Ҵарҭышак аҳасабала баргьы ибзыҟасҵоит. Шәусура атема ҳшаҿу иацысҵарц сҭахуп, абри аҩыза азҵаара сымоуп, ишәгәалашәома ианшәоуз раԥхьатәи шәуалафахәы, насгьы изаашәхыҵуаз? Изыхҭнышәҵеи? Уажәы уамак сгәаланаршәеит иубҳәаз. Усҟан аибашьра анеилга аамышьҭахь амиллионқәа ыҟан, ишәгәалашәозароуп ихаану, амиллионқәа ыҟан, 50 нызқь ҳауан. Саб рыцҳа иареи сареи ҳаизыҟазаашьақәа акалашәақәа иҟан. Сеиҳабы исызиамҳәоз саб иасҳәон, саби сареи, са дсеиҵбушәа ус ҳаизыҟазаашьақәа ус иҟан. Сықәцалан сикит, уара ари аӡәгьы дааигаӡом, усгьы иҳәеит, уара аӡәы даага ҳәа сикит. 50 нызқь соуан, 200 мааҭ иԥсан пачкак аҭаҭын. Суалафахәы исоуз аҭаҭын ахә изҳаӡомызт. Ус, ус иҟан аамҭақәа, уара, папа, сҳәан, иуҭахи? Уара ԥҳәыс даага ҳәа сукит. Асигарет ахә соуӡом. Ҟаҵашьас иҟасҵо, ас стәан дсыхәаԥшит. Аҭаҭын иахәо аӡәы даага ҳәа. Абри шәлафҳәара шәаб иҟынтәиума иахьшәоуз иаргьы алаф иҳәон излазбо ала? Сара Агырба Лана, ишәырҭахьоу аҳамҭақәа рызегь раҵкьыс зыхәшәшьо арбану? Ус лассы-лассы аҳамҭақәа ишәырҭалома? Аҳамҭас исырҭахьоу сыздыруам, аха аҳамҭақәа зегьы иреиҳауп ҳәа сара исыԥхьаӡо, абра аԥхьан салацәажәеит ани Нона Мацхарашвили лыхәыҷы, абас дгәырӷьаны дудгылан, уангәыдикыл, убри еиҳау ҳамҭа ыҟаӡам. Аҵыхәтәаназ, хшыҩзцарак шәыԥсҭазаара иадҳәало ҳашәҳәар. Исыздыруам уара ушыԥаз, исыздыруам уара узхыԥаз. Сара саԥсуара сзахымԥеит, уи сахыԥартә илаҟәымхеит. Ҳнапқәа зеинаҳкып. Сара уажәы ишәысымҭар убри азҵаара адырраҭара хыркәшатәуп еилыскаауеит, аха настәи алшара ансоуа ҳәа акагьы сыздыруам азыҳәаны. Абри иара шәыжәла азҵаара сымоуп сара. Аруха, уи Арухаӡе акәӡами? Қырҭуа жәлоума? Арухаӡе ҳарҭ абиԥарала Ҵабал иҭыҵыз аублаа жәлар ҳреиуоуп. Қарҭ ҳнаргеит, отдел кадров аԥсышәала ишԥаҟоу, ашәҟәҭагаларҭа, да? Ҳнаргеит, аӡәаӡәала ҳаҩнарҵоит, аԥхьа днеит Адгәыр Малиа, усгьы фыра зҳәаӡом. Фамилиа рҳәан Малиа иҳәеит. Игәырӷьеит, Уаргалиа уааиҷкәыну рҳәан игәырӷьеит. Аҩбатәи днеит Гарик Џьынџьал, иашьцәа иаҳәшьцәа зегьы Аџьынџьал ҳәа иануп, иара Џьынџьолиа ҳәа дануп, иахьа уажәраанӡагьы изыхҟьо здыруам. Аха уигьы зыхҟьо ани ҳажәла иахыԥҳәааз ауп усҟан, нас Асовет мчра ахьынӡаҟаз ишырҭахыз инырҵон. Џьынџьолиа ҳәа уаагьы игәырӷьеит, Уаргалиа уаҷкәыноума, нет, абхазец. Рыцқәа ҿыргоит, Малиа, Џьынџьолиа, ҳазԥшуаз Нодар Гындыниа дныҩналан, уаагьы фамилиа Гиндиа. Ҳа, Уаагьы иамут, уигьы даԥсыуахеит. Аҵыхәтәан иаԥсыуаӡаз аӡәы днеит, Даур Арухаӡе. Фамилиа лҳан, Арухаӡе сҳәеит. Ну, сабду рыцҳа дгылан дазшәа, «Картвели хар», рҳәан. «Нет, абхазец», анысҳәа, даапкит, «Тоже абхазец, что ли?» Изхысҳәаауа, уи уахнеилаагьы уи азҵаара ыҟан. Уи азҵаара уахнеилаагьы ыҟан. Даур, уажәшьҭа нас ҳаиҿцәажәара ҳаркәшоит. Абас илахҿыхны сара исгәалашәом адырраҭара мҩаԥаҳго. Зны-зынла убас ҳаҽҳарцәгьоит, уажә убри аҩыза зҵаарак иаҳҭоит аҭак изымҳәартә еиԥш ҳәа. Ҳара ҳаҽырхианы ҳабџьарқәа, ҳажәақәа, ҳазҵаарақәа ҳаштәаз уи акәымкәа, ҳагьшәырччеит, ҳагьшәырлахҿыхит. Амбжьах дахьугалак, амбжьах иоуп. Даҽа гәалаҟазаарак ҳзаԥышәҵеит, иҭабуп идуӡӡаны шәахьааиз, ҳнапқәа шәзеинаҳкуеит. Иҭабуп даараӡа. Уажәшьҭа ҳара ҳдырраҭара аԥҟарақәа ирықәыршәаны шәара аҭаҭын шәахәоит, усуми? Ааи. Перекур шәаҳҭоит 2-ҟа минуҭк, шәара аҭаҭын шәахәанаҵы аҿар ргәаанагара сҭахуп, аха шәара ишәмаҳауа. Аман иаша ҳәарҭами? Иҭабуп, 2 минуҭк рышьҭахь ҳаибабоит. Аҩызцәа, ҳара, шәара зныкымкәа шәааихьеит ари астудиаҿы, еиуеиԥшым асасцәа ҳҭаахьеит, шәгәаанагара шәымоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа Даур Арухаа ихышәҳәаауа еилыскаар сҭахуп, ҳаиҿцәажәара шымҩаԥасыз, азҵаарақәа ишәҭаз, иҟаиҵаз аҭак. Аманда, бара? Абри актиор уаԥхьа дантәоу азҵаарақәа иуҭоит, аха нас аҭак аныҟаиҵо уазхәыцуеит, абри дыхәмаруа уажәы асценаҿы дшыхәмаруа еиԥш ҳәа, мамзаргьы ииашаҵәҟьаны узҵаарақәа аҭак ҟаиҵо ҳәа. Сара агәра ганы сыҟоуп, ииашаҵәҟьан, гәык-ԥсыкала ҳазҵаарақәа зегьы аҭакқәа шыҟаиҵоз, убри азыҳәан иҭабуп сҳәар сҭахуп, илахҿыхны адырраҭара мҩаԥысит. Шәара шәгәаҵаҿы еиҳараӡак иаанхои абри еиҭеиҳәақәаз рҟынтәи? Ҳазҵаарақәа зегьы аҭакқәа бзианы иҟаиҵеит, зегьы ҳхамышҭыртә еиԥш. Еилкаауп. Анаҩс, Анна, баргьы ак бҳәар бҭахума? Иахьа иаҳҭаз асас даараӡа ибзианы аҭакқәа ҳаиҭон, аман иҳарҳәоит ҳәа сгәы иаанагоит, зегь реиҳа сара иџьасшьаз абри игәынкылароуп, агәынкылара бзиа имоуп, иара убасгьы даара ҳирлахҿыхит, алаф бзиан иҳәон. Алаф бзиан иҳәон. Сара иацысҵарц исҭаху иаԥсшәагь заҟа ибзиоу. Ҳара ҳжурналистцәоуп, саргьы нас аԥсшәа сацклаԥшуеит, аха Даур Арухаа ибжа-иҭабжагь сызҳәом, уи ԥсабарала анцәа илеиҵазар ҟалоит, абри аҩыза абаҩхатәра ибызшәа даараӡа уахнахуеит. Аԥсшәа заҟа иԥшӡоу жәбома, ибзиан уаналацәажәо. Иҭабуп азҵаарақәа рзы, азҵаара бзиақәа шәҭиит, аинтересгьы шәыман, аудиториа бзиа даараӡа кыр иаԥсоуп. Шәаргьы убас еиԥш ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, шәбызшәагьы ишәхашәҳауа, усгьы аманшәалара шәыцны иалышәхыз азанааҭ аҿы. Абзиараз, ҳаибабап егьыс акәша. Даур, ихышәҳәаауеи шәара шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп иахьатәи аиҿцәажәара. Агәахәара бзиа исоут, азҵаара бзиақәа ыҟан, ахәыҷқәа бзиаӡақәа ыҟан, илффаҷа. Иарбан зҵаароу иаҳа шәгәалашәараҿы инхо? Азҵаарақәа рызегь сгәалашәараҿы инхар ҟалап, аха абри узхьымӡаз, узыҟамҵаз арбану ҳәа. Иарбан усу шәзыҟамҵаз? Сагьырхәыцт маҷк, сҭаацәа исацәрыгуп уажәраанӡа. Шәҭаацәа шәнапы рыгуп. Еилкаауп, ҳара убыс еиԥш иҳамоуп атрадициа, абра ҳдырраҭара иаҭаауа зегьы рнапынҵа ҳзынрыжьуеит, мап ҳцәышәкрам ҳәа сгәыӷуеит. Абар. Иҭабуп, Даур, ҳдырраҭара ахыркәшо сшәыҳәарц сҭахуп, иарбан ныҳәаҿоу аԥсуа ныҳәаҿақәа рсиа рҟынтә иаҳа шәгәаҵаҿы иаанхо, бзиа ижәбо? Ашықәсан знык иҟоуп ажьырныҳәа. Сара ныҳәақәак иаласымҵо. Ҳарҭ иҳамоуп ҳхатәы жьыра, ҳнеины ҳахьанҵаныҳәо, шықәсык аҟынтәи знык убра ҳныҳәоит абас, Шьашәаҳ ду, улԥха ҳаҭ. Убас ҳтелехәаԥшрагь шәныҳәар сҭахуп. Шьашәаҳ ду, илԥха шәымазаат, шәныхахәқәа рылԥха шәымазаат. Иҭабуп аиҿцәажәаразы, уаҳа иацысҵо ҳәа егьсымам, аефир аҿы иҟан адырраҭара «Аман», сара уи амҩаԥгаҩ Анна Гәниаԥҳа. Абзиараз, ҳаибабоит иааиуа асабшазы.